Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Henry vní ò lvpat mvshvr svng tāshìlv́m wàí. Henry ò pèní angmè nø Charlemagne dvcì kèní tiq rvp gø íe. Henry nø ang cv̀m lvpat taqkèní shvrúngshú tiq gǿ bø̀nlv́m shvrúng nøt zvng we tiq gǿ gø íe. Ang nø mòngkàn paqzí svng Saint Wolfgang zùng kèní dvng yà ngà móng lvmvng shìwvt rì rvt Bavaria svng vtv́ng yà ngì. Germany móngdàn ò gv̀mzø̀ koqkv́m pè to vshø̀m shì bǿì mèpvng angò rvgaq svng vtv́ng nø vrá tuq ráì we gø íe. Saint Henry nø Saint Cunegundes nvng dø̀ngku shvzøngshì yà ngì we ínìgø angcè cv̀mré mvl yv̀ng ang lvpat taq angò pø̀ zaqshøprì shvngbe svng shvngø̀mré kaq aqmò nø gvray bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m shvrúng nøt zvng we tiq gǿ gø yà ngì. Ang nø Germany móng Bamberg taq rvcv́ng cèrìò vtóng kèní svra do angké róng svng vrvng lúnlv́m dang dvzaqshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Saint Henry ang nø kv́mnøt tvrà taq nøt løpshì we tiq gǿ í we dø tiqdvchá shvrúngshú lvpat svng gø vtvng kèní shóngshì we íe. Shvngø̀mré vdòng taq shvrúngshúrìò cv̀n døng dvrárì svng dvcøp shvnvplv́m dang taq gø dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we gø íe. Saint Henry vní ò dvzaq dvkv́ngshì we kùngàrì taqkèní ang nø gvzà bø̀ngshv̀ng we tiq gǿ gø bø̀n ráì we íe. Ang nø vdu vbóng we dvrarì nvng rvcv́ngcèrì mvdv̀m dvsházā nøt gv́lshì we tvrà kèní gvzà bø̀ngshv̀ng we shànshér vsvng tiq gǿ gø í ráì. Saint Henry vní svng nø Benedict shvrúngshú mvdòò vlǿmrà shvrúngshú tiq gǿ ku mvcvt nø vrìng yà ngà we gø íe. Mòngkà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.